Shalom horasma dihita saluhutna. Hata ni debata di bagasan sadarion, imanatar surat di Lukas 10 ayat 10. Lausongonom ma didok disi. Ia haposan halak dina ummotik, haposan ma ibana nang dina godang. Yang go geduk ibana dina ummotik, geduk ma nang dina godang. Ido sahakna. Songod dia hita mangaradoti pasu-pasu na pinasahan ni debata tu hita, songon sada ujiat do di hita. Haposad do hita manang nadang. Molo na haposan, ima songon gobaran ni hadiriyota di parnguluota si ganup hari. Halak na haposan, tarida duitong sian pakatayon na, dos tu pangulaon na. Macetal pedo hita madabu tu bagasan dosa, molo ditaringoti sinamot manang uang. Dipangido do tu hita asa haposak kita di akan na ummotik. Nasipata tarajumi dang sedia argani. Godangad do jolma pitor naing madapot kepercayaan di akatugas na ubalga manang tanggung jawab di nabulon. Songon naso di jamoton, molo dilihod di ibana ulaw na metmet. Ala dihilala dang polarikoti. Hata ni debata sadarion paingotok kita, ia haposan halak dina ummotik, haposan maibana nang dina gudang. Ia geduk ibana dina ummotik, geduk ma nang dina gudang. Dak kaya pis rohani debata marnida akan na met-met di parnguluonon. Di paingot hita, asa haposan mangulahon akka ulaon nang petardoki na met-met. Hira na somarlapatan. Ay molo haposan dina ummotik, haposad do nang dina belga. Asaboy hita gabi halak haposan ikonadong do hauduhon dohot haserepon ni roha. Jala molo tahilala di lehot Tuhan itu hita, tanggung jawab na ummet-met madok mauliate mahita, jala taulahom ma dohot denggan. Alam molo haposak kita disi, lehonon nama nagodang. Unang ma tatinggal hod debata. Molo miyak kita di bagasan Kristus, pangalahot tapi mangihud do songon parrohaon ni Kristus natuk jala satia tu debata. Atong molo haposak kita di naumotik, haposad do hita nang dinagodang. Amen. Ali amang, nunga dilehon ho pangurupion mutuahu, di bagasan nasa mingguon. Nuaing pe
di ari pangujung ni mingguon, namangido maahon waeng, parrohay masaluhot hata dohot pabahenakku, asa habadiaw mo man na mangulo si toddiku, di bagasan asi dohot holong ni roham. Molo tarpatupa ahu mangula ulaon, jari-jari ma na mangajari tangakku, toktong matodim majagay roha dohot pikiraku, di na mangalap hosa ahu. Asa tarpapungo ahu parbuwe naung huula, bahen pili aku tuadopanmu. Sayang giat maboy husal puhon ari-arion, di bagasan ulaon na denggan. Ay toktong hupay may maparsauran rap dohot ho, ay holan ho sa diri na hupuji. Ay nung nga hilala asin ni roham, naong pinasahat mo di bagasan anakmu, ima Kristus Jesus Rajaku. Amen.